Fir mech ass haaptsächlech den Zesummenhalt an ëmmer erëm déi Leit erëm ze gesinn, wou een ëmmer erëm gutt opgefaangen ass. Et ass wéi gesot bësse wéi eng Famill an fillt een sech ëmmer wuel an fillt een sech ëmmer gutt wann een an d'Scoute kënnt. Scout ze sinn ass fir mech Engagement vis-à-vis vun de Matmënschen. Ech sinn Eenzelkand, dat heescht alles wat deelen oder esou ass, ma dat ass duerch d'Scouten. Ech ganz romantesch ginn a soen, dat ass scho bal eng Famill. Also wann een als Kleng ufänkt, dann dann wiisst een doran, et léiert een déi Wäerter kennen, da bilt ee sech och selwer weider, fir duerno dat kënne weiderzeginn. An esou engagéiert ee sech an et bleift een dobäi. Zu Stengefort fänke mer u mat de Wëllefcher, dat ass ab dem éischte Schouljoer hu mer se do ongeféier. Dat geet dann bis bis se der 11 sinn. Du léiers de d'Basis kennen, dass mengen och méi spillen, heiansdo eng kleng Sortie an de Bësch, bësse Spuere liesen, bëssen um Feier Marshmallows maachen, mä et ass e bëssen d'Basis léieren. A wat s de da méi grouss gëss, wat dat weider geet. Also wann s de dann an d'Avex kënns, dat ass déi vun 11 bis 14, do léiers de da schonn, wat Koordinatioun ass. En Avex wat ganz beléift ass, ass d'Bätscher sammelen. Fir d'Bätscher ze sammelen, muss een eppes kënnen. Et gëtt de Knuetbätsch, gëtt Konstruktiounsbätsch, gëtt Orientatioun, Campingbätsch etc. Éischt-Hëllef-Bätsch. An dann no denge 14 gëss de Pio. Jo, dat geet eben ëmmer e bësse méi esou weider. Do gees de schonn vill méi raus, do gees de och an d'Ausland, do gees de méi mat anere Gruppen och zesummen. An dann dono bass de nach RO, also ab 17 kanns de, wann s de sees, hei ech sinn nach ëmmer motivéiert, kanns de och nach RO maachen. Dat ass dann éischter esou Saache bauen an méi sporadesch am Joer. Mir maachen ëmmer de Chrëschtmaart, mir maachen ëmmer d'Buergbrennen. D'Buergbrenne war jo elo laang Zäit net méi, well mer keng Plaz méi haten. Elo hu mer déi grouss Occasioun dat erëm ze maachen. Bah, d'Organisatioun déi fänkt ëmmer scho sou Ufank Januar un, wa mer eben d'Chrëschtbeemecher an der ganzer Gemeng siche ginn an déi ginn dann heihinner bruecht. An dann eng Woch virum Buergbrennen fänke mer dann ebe schonn mam Opriichten un. Fir e bëssen dréchent Material och op der Buerg ze hunn, wat gutt hëlleft beim Brennen, si mer op Koler bei e Bauer d'Stréi siche gaangen. Freeë mech am meeschten den Owend um 7 Auer, wann d'Buerg ugefaangen ass a wann ech berouegt sinn, dass alles brennt, dass alles gutt leeft, dann da sinn ech zefridden. D'Kleedersammlung ass eben haaptsächlech dofir, well ech menge jiddwereen huet Kleeder doheem, déi en net méi brauch, net méi undeet an et ginn natierlech Leit, déi e bëssen bësse méi brauchen an dofir maache mer dat, fir och deene Leit kënnen ze hëllefen. Mir maachen awer och natierlech Aktivitéiten, wou mer eis an der Gemeng e bësse weisen, wéi zum Beispill fir Ouschteren. Da bastele mer eppes Klenges, wou een d'Äer kann dra man oder eng schéin Tut mat als Ouschterhues esou gemaach an da kommen d'Äer dran, da ginn déi am hei am Hispic am ale Spidol verdeelt. Also wat ëmmer cool ass, dat sinn Campen, well an de Versammlungen, jidderee kennt sech, d'Kanner kennen sech. An wat un de Campen ganz flott ass, zumools grouss Campen, national Campen, international Campen, do sinn esou vill Leit an dat ass da richteg cool fir ze gesinn, wéi dann nei Frëndschaften entstinn. Wat mech elo am meeschte markéiert huet, ass dass de duerch Scouten extrem extrem vill Leit kenneléiers. Ech géing soe ganz vill léieren an och net nëmmen dat ganz alles wat Natur ass an esou, mee och alles wat sozial Saache sinn, sozial Bindungen etc. Also fir mech, wat s de léiers fir d'Liewen, also ech si Scout vu klengem un an fir mech an menger Aarbechtswelt hëlleft dat ganz vill. Also déi Wäerter déi mer geléiert hunn, Engagement, Respekt virum aneren, du bass nëmme sou staark wéi de Schwächsten, dat sinn Dat si Saachen, déi hëls de mat a wann s de duerno am Soziale schaffs, ass dat Gold wäert. D'Kanner léieren ebe ganz vill bei eis, well mer vill Wäert op d'Natur leeën an dass déi och respektéiert gëtt, dass dass se déi och propper halen. Ech hunn dat och gär, wëll mer der Natur hëllefen. Ech komme gär an d'Scouten, well et weess een ni wat kënnt a wat mer maachen.